Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ ҫулӑм тыткӑнне лекнӗ. Вутпа кӗрешекенсем ҫурта та ҫынсене те ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ хулара каяша ҫӗнӗлле пуҫтараҫҫӗ. Ҫӗр айне вырнаҫтарнӑ контейнерсене пӗрисем ырлаҫҫӗ, теприсем хурлаҫҫӗ. Ҫулталӑкӗпех сенкер экрансем ҫинче авалхи хуламӑрпа ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксене курма май пулчӗ. Наци телекуравӗ йӗркелесе янӑ 550 кадр проект пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулчӗҫ. Савӑтра сутакан шыв суя пулнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Ҫавӑнпа та ку тавар ҫинче малашне ятарлӑ паллӑ пулмалла. Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров ирттернӗ видеоконференцире ҫак ыйту чи пӗлтерӗшли пулчӗ. Федераци шайӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – наркотиксене хирӗҫ кӗрешесси. Интернет-технологисем аталанса пынӑ май асӑннӑ усала саракансем валли ҫӗнӗ ҫул-йӗр уҫӑлать. Ҫавӑнпа та шурӑ вилӗмпе кӗрешекенсем пӗр утӑм та малалла пыма тивет. Ҫапла палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев. Паян ҫамрӑксем ҫӑмӑллӑнах социаллӑ сетьсемпе форумсем урлӑ наркотиксемпе сиенлӗ хутӑшсем пирки пӗлме пултараҫҫӗ. Наркӑмӑш сарассипе ҫыхӑннӑ киревсӗр ӗҫсене явӑҫаҫҫӗ, хӑвӑрт укҫа тума май пурри илӗртет вӗсене. Ҫавӑнпа та профилактика ӗҫӗ тӗп вырӑнта пулмалла. Наркотиксен авӑрне лекнисене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртни пӗлтерӗшлӗ. Аптека таврашӗнче наркӑмӑшсем сарӑлни те куҫкӗрет. Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывра 5000 ытла аптекӑна тӗрӗсленӗ, вӗсенчен 1000 предприятире йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Малашне пухӑннисем тӗрӗслевсем ытларах пулассине, йӗрке пӑсакансене ҫирӗпрех явап тыттарассине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Кашни ҫурт умӗнчех каяш пуҫтармалли контейнерсем пур. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонти вара вӗсене ҫӗрех чавса лартнӑ. Ку ҫӳп-ҫап пухмалли ҫӗнӗ меслет иккен. Малалла тӗплӗнрех. Ҫӗнӗ хулара типӗ тата йӗпе каяшсене уйрӑм пуҫтараҫҫӗ. Типӗ каяша хут, тимӗр, пластик, картон предприятине илсе кайса суйлаҫҫӗ. Контейнерсене пӗр метр ҫурӑ таран ҫӗр айне вырнаҫтарнӑ. Пӗр метрӗ ҫӗр ҫийӗн. Евроконтейнерсенчен самаях пысӑкрах вӑл. Ҫӗнӗ меслете хута яни контейнерсем йышӑнакан лаптӑка 20% таран чакарма май парать. Ҫынсен хупӑлчине хупма манмалла мар. Унсӑрӑн ҫумӑр е юр ҫусан хут каяш ҫипенет, ҫил салатма, тӗрлӗ чӗрчун кӗрсе кайма пултарать. Ҫӗнӗ хулара тепӗр 10 ытла контейнер ҫӗре чавса лартма палӑртаҫҫӗ. Ну, питӗ кирлӗ япала. Лайӑх эпмӗнсем, ящиксем. Мӗнле калас, кайӑксем вӗҫсе кӗреймасть кунта. И мӗн, сывлӑш, запах тухмасть, лайӑх мар запах тухмасть. Анчах ҫӗнӗлӗхе пурте ырламаҫҫӗ. Каяш турттаракан пӗрлешӳ шучӗпе контейнерсен хупӑлчи хӗлле шӑнса ларма пултарать. Ҫӳп-ҫап кӑларма вара хальхи машинӑсем пултараймаҫҫӗ. Ҫӗннисе туянмалла пулать. Ку вара тӑкаклӑ. Хальлӗхе ку эксперимент шайӗнче ҫеҫ. Ҫавӑнпа та вӑл туллин пурнӑҫа кӗреймесен те пултарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ӗмӗрти ашшӗ-амӑшӗ. Ҫакӑн пек ятпа ачасене психологи тата пур енлӗн пулӑшу кӳрекен центрта ятарлӑ проект хута кайнӑ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме грант пулӑшнӑ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшасси. 14 миллион тенкӗ грант укҫине специалистсене явӑҫтарма тата ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсене туянма тӑкакланӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ е ачасене усрава илнӗ ҫемьесене, сусӑр ачасене усракан ашшӗ-амӑшне пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Усрава ача илес текенсене е сусӑр ачасен ашшӗ-амӑшне пулӑшса пырса сӗнӳ-канашпа ҫыхӑну тытасси тата вӗсене аталантарма, ачисене аталантарма, ашшӗ-амӑшне пулӑшса пыма вӗсене условисем туса пырасси тата ӗнтӗ эпир пӗлетпӗр, пирӗн ҫӗнӗ самана вӑл компьютер технологисемпе ҫыхӑннӑ, ҫавӑнпа та эпир ҫӗнӗ мелсемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Технологисем аталаннӑ тапхӑрта ашшӗ-амӑшӗпе специалистсем дистанцилле майпа та ҫыхӑну тытаяҫҫӗ. Пулӑшу ыйтакан ҫемьесем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене татса пама пултараҫҫӗ. Психологсемпе педагогсен те ӗҫтешсемпе канашлама май пур. Татьяна Родионова Патӑрьел тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Вӑл шкулта педагог-психолог пулса вӑй хурать. Вӗсен шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренекене пулӑшу кирлӗ-мӗн. Ҫак тӗллевпе вӗсем центра ҫитнӗ те. Ача программӑна осваивать туса илсе пыраймасть. Эпир ӑна валли кунта малашлӑхи программа разрабатывать тума килтӗмӗр. Консилиума килтӗмӗр. Эпир пулӑшу кӗтетпӗр. Пире мӗнле программӑпа вӗрентсе пымаллине малашне ачана миҫемӗш ҫултаран. Тытса тӑмалла ачана и адаптированная программӑпа либо специальная индивидуальная программӑпа ӗҫлемеллине малашне пӗлесшӗн ҫавна. Ачалӑхра нимӗнле ӗҫ те, нимӗнле хуйхӑ та ҫук теҫҫӗ. Ачан та ӗҫ нумай-ҫке. Хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне тупмалла, ашшӗ-амӑшне юратма, хисеплеме вӗренмелле, ӑс пухмалла, ыррипе усалне уйӑрма пӗлмелле. Ҫак ӗҫре вара ашшӗ-амӑшӗ, ҫывӑх ҫыннисем ҫеҫ пулӑшайӗҫ. Аслисен йывӑрлӑхсем сиксе тухсан вара виҫҫӗмӗш ӗмӗрти ашшӗ-амӑшӗ проект пулӑшма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Борис Андреев. Хулана янраттарса пушар сӳнтерекен машина васкать. Пӗрре ҫеҫ мар, 10 ытла. Халӑха пӑлхатать ку паллах. Анчах хӑраса ӳкме сӑлтав ҫук. Ҫулӑмпа кӗрешекенсем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртекен вӗрентӗве васкаҫҫӗ. Уяв умӗн халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнта ҫӑлав йӗркине ҫирӗплетме тӗллев тытнӑ вӗсем. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ирхине юсав иртнӗ. Кунта вӑй хуракансем тухса кайсанах электросваркӑпа ӗҫленӗ тӗлте вут хыпса илет. Ҫулӑм малалла аталанса сцена ҫинчи чаршав ҫине сикет. Шӑп ҫак вӑхӑтра автоматика ӗҫлесе каять. Куракансен залӗ енне вут ан кайтӑр тесех тимӗр чаршав анать. Шупашкарти пушар чаҫӗсене шӑнкӑрав ҫитет. Виҫҫӗмӗш ранглӑ пушар. Ҫакна илтсен синкерлӗ лару-тӑру министерствин шутне кӗрекен пур уйрӑмран та пулӑшу пама тухса каяҫҫӗ. Вӗрентӳ сценарийӗ ҫакнашкал пулчӗ. Унта тӗп хулари пушар сӳнтерекен машинӑсемсӗр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Кӳкеҫри транспорта та чӗнсе илчӗҫ. Ахальтен мар. Шупашкарти оперӑпа балет театрӗ чи пысӑк ҫуртсенчен пӗри. Кунта кӑритурсем, куҫӑмсем, картлашкасем нумай. Ҫавӑнпа та пушар вӑхӑтӗнче ҫынсем тухаймассан та пултараҫҫӗ. Вӗрентӳ йӗркипе ҫапла пулчӗ те. Курав залӗнче, оркестр шӑтӑкӗнче, 7-8-мӗш хутсенче пурӗ 26 ҫын тӑрса юлнӑ. Ҫынсене ҫӑлмалла, пушара алхасма памасӑр ҫийӗнчех сӳнтермелле. Ҫӑлавҫӑсен тӗллевӗ ҫакӑ. Уяв умӗнхи вӗрентӳ валли оперӑпа балет театрне ахальтен суйласа илмен. Кунта Ҫӗнӗ ҫул умӗн нумай уяв ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫитменнине ҫакӑнта ытларах ачасем пулаҫҫӗ. Республикӑра халӗ Ҫӗнӗ ҫул операци пырать. Унпа килӗшӳллӗн уяв ирттерекен ҫуртсене тӗрӗслеҫҫӗ. Театрта 40 ытла ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен хӑшӗсене кунта пӗтернӗ ӗнтӗ. Апла пулин те 30 ытла кӑлтӑк пурри те сисчӗвлентерет. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, театр ертӳҫисен чӑрмавсене ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗччен пӗтермелле. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫулӑм тыткӑнне лекнисене пурне те урама илсе тухсан тухтӑрсем васкавлӑ пулӑшу пама пултарчӗҫ. Пӗтӗмпе вӗрентӗве 100 ытла яваплӑ ӗҫчен хутшӑнчӗ. Кӑҫал Шурӑ Шупашкар 550 ҫул тултарнине анлӑ та савӑнӑҫлӑ паллӑ турӑмӑр. Ҫак пулӑма халалласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Наци телекуравӗ йӗркелесе янӑ 550 сӑнӳкерчӗк проекта куракансене иртнӗ ҫулсенчи хула урамӗсемпе, пурнӑҫӗпе, кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллаштарчӗ. Унта хутшӑнакансем хулара ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те пулчӗҫ. Вӗсем пӗр-пӗринпе наци вулавӑшӗнче тӗл пулса ҫак проекта пӗтӗмлетрӗҫ. Килти фотоальбомра упранакан иртнӗ ҫулсене аса илтерекен сӑнӳкерчӗксемпе вӗсем куракансене паллаштарма пултарчӗҫ. Шупашкар урамӗсенче е пӗр-пӗр ҫурт умӗнче, ӗҫ вырӑнӗнче тунӑ сӑнӳкерчӗксенче вӗсен ҫамрӑклӑхӗ, ачалӑхӗ, ӑшӑ та ырӑ асаилӳсем упранаҫҫӗ. Асамлӑ, илӗртӳллӗ яшлӑхпа ҫыхӑннӑ самантсем вара кашни ҫыннӑн чӗринче тарӑн йӗр хӑвараҫҫӗ-ҫке. Ҫамрӑклӑх пултарулӑх самантсене те ҫамрӑк асамлӑ самантсене таврасси пире аякри ҫынсене ҫак хулана чӗннӗшӗн, ҫакӑн пек паллӑ вырӑнсене аса илтерсе килсе кӑтартнӑшӑн, пирӗн ҫинчен манманшӑн. Юратнӑ хуламӑрӑн пӗр-пӗр вырӑнне 30-40 ҫул ытла иртнӗ хыҫҫӑн палласа та илеймӗн. Танлаштарса пӑхма вара питӗ кӑсӑклӑ. Хутшӑнакансем илсе килнӗ сӑнӳкерчӗксене те ҫав вырӑна ҫитсе паянхи куҫпа пӑхса танлаштарма пултартӑмӑр. Елчӗк районӗнчен килсе ҫитнӗ Елена Портнова проекта хутшӑннипе чунтанах хӗпӗртет. Тӗлӗнмелле туйӑмсен ытамне лекрӗҫ вӗсем. Проекта хутшӑннӑ май юратнӑ мӑшӑрӗпе ҫамрӑклӑх иртнӗ, пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ вырӑна ҫитсе куракансене те асаилӳсен авӑрне путарчӗҫ. Нумай ҫынсем курнӑ иккен проекта. Эпир кӑна мар, пӗрле вӗреннисем шӑнкӑравлаҫҫӗ, тӑвансем, аякри тӑвансем. Таҫта та пӑхаҫҫӗ иккен пирӗн чӑваш каналне. Ҫавӑнпа та тӗлӗнмелле япала пулса тухрӗ. Нихҫан тахҫанах курман ҫынсемпе калаҫрӑмӑр, тӗл пултӑмӑр, шӑнкӑравлаҫҫӗ, киле пырса калаҫҫӗ ватӑ ҫынсем, сире куртӑмӑр тесе. Ҫавӑнпа та ҫак проекта питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. 550 кадр проект пирки вара вӗсене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн тав хучӗ тата кӑмӑллӑ парнесем аса илтерсе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Редков. Тӗрлӗ халӑх пултаруллӑ композиторсен классика юррисем Чӑваш Енре янрарӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарта Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗсенчи композиторсен 30-мӗш фестивалӗ иртрӗ. Сцена ҫинче Раҫҫей халӑх артисчӗ Марис Яклашкин ертсе пыракан Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли. Вӗсем вылякан юрӑ-кӗвӗ залра ларакан кашни ҫын чӗрине тыткӑнларӗ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи хальхинче те юрӑ-кӗвӗ итлеме кӑмӑллакансене пухрӗ. Вӗсем Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗсенчи композиторсен пултарулӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри сцена ӑстисен уҫӑ та илемлӗ сассисемпе киленеҫҫӗ. Пушкӑрт, Тутар, Чӑваш, Мордва, Мари, Удмурт республикисенчи пултаруллӑ композиторсен фестивалӗ кашни ҫулах тӗрлӗ регионта иртет. Кӑҫал унӑн 30-мӗш ҫавра ҫулӗ. Хальхинче ӑна Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Эп шутлап ҫавӑн пек пӗр-пӗринпе тӗл пулни вӑл питӗ кирлӗ тесе, мӗншӗн эпир тесен кашни ҫулах кашни республикӑн профессиллӗ музыки мӗнле аталанса пынине кураппӑр, итлеме пултаратпӑр, вӗсенчен вӗренме пултаратпӑр, мӗн лайӑххи, мӗн начарри, вот ҫавӑнпа питӗ усӑллӑ тесе шутлап. Фестиваль куракансене хор, симфони, камера юррисен концерчӗсемпе паллаштарчӗ. Кашни ушкӑн пултарулӑхӗ хӑйне евӗрлӗ пуян. Фестивальте ҫавӑн пекех тӗрлӗ халӑх ӑстисем хӑйсен пуян культура юрри-кӗввипе те паллаштарма пултарчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе, унӑн культурипе Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗн Александр Осиповӑн «Пушкӑрт чӑвашӗсен туйӗ» юрӑ паллаштарчӗ. Пушкӑрт чӑвашӗсен туйӗ ятлӑ. Пушкӑрт чӑвашӗсен туйӗ. Унта ӗнтӗ пушкӑрт чӑвашӗсен кӗввисем те пулаҫҫӗ, хамӑн кӗвӗсем те хӑйне евӗрлӗ ҫавӑн пек сюита ӗнтӗ. Вӑл темиҫе пайран тӑрать. Унта ташши те пур, туй юрри те пур, хӗр ҫум юрри те пур, хӗр йӗрри те пур. Мӗншӗн тесен хӗр йӗрри шел пулин те халь сайра янрать ӑна ҫынсем манӑҫа кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗсенчи композиторсен фестивалӗ халӑха юрӑ-кӗвӗ тӗнчине илсе ҫитернипе пӗрле вӗсен чун-кӑмӑлне ырӑ туйӑмсемпе пуянлатрӗ. Ахальтен мар юрӑ-кӗвӗ янӑрасан халӑх пурӑнать теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем ҫеҫ юлчӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулине тахҫанах уяв сӑнӗ ҫапнӑ ӗнтӗ. Кану вырӑнӗсем те хаваслӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Хӑшне-пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Хӗрлӗ тӳремре юсав пынӑ май Шупашкар хулин администрацийӗ Ҫӗнӗ ҫул кӗтмелли тӗп лапамсене палӑртнӑ. Вӗсем Лакрей вӑрманӗ, Николаев паркӗ тата Амазони парк. Ҫӗнӗ ҫула кӗтме хатӗр. Хӗл Мучин керменӗ Амазони паркра вырнаҫнӑ. Кунта раштав уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн 7-мӗшӗччен Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем иртӗҫ. Ачасене 15 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен юмахри сӑнарсем кӗтӗҫ. Аслӑраххисене вара 18 сехетрен пуҫласа кӗтеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче культура паркӗ 23 сехетрен ӗҫлет. Ҫурҫӗр иртни пӗррере уяв салючӗ пулӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем валли Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче чӑрӑш илемлетнӗ. Ҫулла тӗп юсав ирттернӗ Дорисс паркӗ те ҫӗнӗ ҫула кӗтме хатӗр. Кунта ҫӳллӗ шурӑ чӑрӑш вырнаҫтарнӑ. Нумай паркра конькипе ярӑнма пӑр хатӗрлӗҫ. Юр сахаллипе йӗлтӗр ҫулӗсене хальлӗхе хатӗрлесе ҫитереймен. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдан Адонникова, Валерий Резюков. Шупашкар районӗнче те уяв мероприятийӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Хӗл Мучипе Юрпике Тӑван Ен хаҫатӑн хастар вулаканӗсене саламларӗҫ. Уяв масштаблӑ флешмобран пуҫланчӗ. Ун вӑхӑтӗнче пухӑннисем хаҫат ячӗн пӗрремӗш саспаллисем евӗр Т тата Е тӑрса тухрӗҫ. Ҫак вӑхӑтра уявӑн тӗп сцени ҫинче граффити маҫтӑрӗсем тӑван ен символикине ӳкерчӗҫ. Пичет кӑларӑмне ҫырӑнса илекенсем хушшинче йӑлана кӗнӗ лотерей вылявӗ иртрӗ. Тӑван Ен хаҫат редакцийӗн тӗп редакторӗ Виктория Вышинская вылява 671 квитанци ҫитнине пӗлтерчӗ. Ҫыракансем хушшинче стройматериалтан пуҫласа чӗрӗ така, сӗтел-пукан таранах выляттарчӗҫ. Тӑван ене 4 ҫул ҫырӑнса илетӗп. Хаҫатне питӗ хытӑ юратса вулатӑп, кӑмӑллатӑп. Ҫыннисене те кӑмӑллатӑп, пурне те пӗлетӗп. Малтинчен пуҫласа вӗҫне ҫитичченех вулатӑп. Эпир ҫак мероприятине паян кӑсӑклансах килтӗмӗр. Эпир тӑван енпе питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Вӗсем пирӗн пирки ҫыраҫҫӗ. Эпир вӗсене вуласах тӑратпӑр. Районта мӗн пулнӑ событисене пӗлсех тӑратпӑр. Кашни кун интернетра та вулатпӑр, хаҫатне те ҫырӑнатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.